besifazane. Kanje ithi imbokodo zomhlaba abomma. Lotshani ngegama ngibunothando ngibongikazi esicaja ngesikhethu nokwala. Bomma nimadwala abambelelako nimigogodla yomhlaba abathwele abobaba namadodakazi omhlaba. Nizinkakaramba zomhlaba uthando lwenu alikhethi abaningi bayasho bathi uma ukwamukela ngezandla esifuthumeleyo. Abomma bayigugu bafana namadayimani akhethekile bathula bazimbokodo. Abomma nifana nenkhuphukazi ezivikela amadzinyani wayo ngamaphiko wayo. Niyingubo efuthumeleko embathisa wonke umuntu. uNkulunkulu anibusise njalo mbokodo zethu. Ngiyayithanda inhliziyo yoma ngombana ibunene. Nikhangisa ebusuku nemini. Nifanele kubonga. Silila sihleka uma uhlala khona. Nifana nelanga elisikhanyiselako kude neduze. Nifana namathuthumbo anuka kamnandi. Ezandleni zenu sithola indawo yokuthula nokuphumula. Uthando lwenu luneqiniso niyizipho ezibuya ezulwini. Iphimbo lenu lisithola ukuthula. Ngalokho ngithi langelihle laboma nakuwe mawesitshaba. Wena phumezikazi, wena prophetess, sibonga ukusithala kwakho. Wena shandukandaba, kumbi lamagwala, thiyo thiye ngenkomo abafokazi bathiya